Soy Planeta, se acá en un nuevo video para el canal. Esta vez en un video de Subway Surfers. Y vamos a jugar una sola partida. A ver qué tanto dura. En el top del mundo estoy en el bronce. Ahora les voy a mostrar. Si es que esto se carga, obviamente. Ahí está, ahí se cargó. Vamos a Top Run. Vamos a Top Run. Y ven que ahí dice Diamond, Gold, Silver, Bronce. Bueno, yo estoy en el bronce con 22.929 puntos. Y el último del mundo tiene 547. Y entre mis amigos, no sé cómo cómo no están en este top, pero entre mis amigos, aquí. Este es muy importante. Esto lo tenemos que hacer. Listo, tenemos 9 llavecitas. Vamos a comenzar. Miren, ya perdí a nuestra policía. Fuck police. Alto, salto. Yo no quiero saltar en ese lugar. ¿Saben por qué? Porque yo prefiero pasar por ahí. Uy, aquí nos vamos a poner en el techo. Caemos en el tren. Yo soy demasiado para ver esto. Ahí ya le rompimos el récord a mis amigos. Policía. Me parece que me dieron el limón un poco temprano. Un poco tarde. Uy, me dio zapatillas. Hop. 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 Ahora el hop. Esto está siendo muy complicado para mí. Porque soy demasiado duro. Y no vamos a usar una llave porque le estoy ahorrando. Aquí vamos a ver en mis amigos mi puntuación. Estoy ahorrando ahí arriba. Como pueden ver, para el ninja o algo. Estoy décimo entre mis amigos. Aquí vamos al Top Run y yo estoy ahí. Ajá. Ahora vamos a mí. No. Boards. No alcanza. ¿Por qué no? Esto sale 20.000 y yo tengo 10.000. Otro día me lo compraré. Hasta aquí el video de hoy. Dejen un like si les gustó y que sigan dejando like. Pero una segunda parte y nos vemos. Chau.